شفشاون أو الشاون، وتلقب محليا بالمدينة الزرقاء. هي مدينة في شمال المغرب. اشتق لفظ شفشاون، وهو الاسم الأمازيغي الأصلي من لفظ إيشاون، والتي تعني القرون. وكلمة شف تعني شوف، انظر، أي انظر القرون، في إشارة إلى القمم التي تحتضن هذه المدينة من كل الجهات. وتتموقع شفشاون عند سفح جبل القلعة، وتحيط بها قمم جبلية. وعن طريق هذه المنطقة ما قبل نشأة الإمارة الراشدية، تذهب العديد من الآراء إلى القول أن مدينة شفشاون بنيت على أنقاض مدينة رومانية تدعى أبينوم. كانت هذه المدينة حسب الروايات مدينة عامرة مأهولة بالسكان، لكن باتت مدينة مجهولة الموقع، أو بالأحرى مدينة ضائعة، إما بسبب الحروب أو الكوارث الطبيعية أو تغيرات مناخية منذ سنوات طويلة جدا. فالباحث عن المدينة الرومانية أبينوم يقف على مسألة مهمة، وهي أن الرومان لم يؤسسوا أي مدينة في المغرب. فمدن كوليلي وطنجس وتمودا ولكسوس وغيرها من المدن يعود إنشاؤها إلى الموريين المغاربة. أما الرومان، وكما هو معلوم، فقد قاموا بالبناء على المدن المورية المشيدة سلفا، ولم ينشئوا مدنا قط بالمغرب. ولا توجد أي آثار لأبينوم في مدينة شفشاون. لكن المتمعن في كل هذه الروايات يقف على جملة من التساؤلات. هل فعلا مدينة شفشاون الحالية بنيت على أنقاض مدينة رومانية أطلق عليها اسم أبينوم؟ وأين يوجد موقعها؟ أم أن الأمر لا يعدو أن يكون فقط رواية سقطت سهوا في ذاكرة شفشاون، يتساءل أحد الباحثين في تاريخ مدينة شفشاون. Chefchaouen, au Chaouen, appelée localement la ville bleue, est une ville située au nord de Maroc. Le mot Chefchaouen, c'est le nom amazigh original, dérivé du mot Echaouen, qui signifie les cornes. Et le mot chef signifie regarder. Ça veut dire regarder les cornes, en référence au sommet qui embrasse cette ville de tous côtés. Chefchaouen est situé au pied de la montagne Al-Qala, entouré de sommets. En ce qui concerne l'histoire de cette région avant l'émergence de l'Émirat Rachidia, de nombreux avis disent que la ville de Chefchaouen a été construite sur les ruines d'une ville romaine appelée Apinom. Cette ville était, selon les récits, une ville peuplée, mais il est devenu une ville inconnue, ou plutôt perdue non plus, à cause des guerres, des catastrophes naturelles ou du changement climatique pendant de très longues années. Le chercheur de la ville romaine d'Apinom est confronté à une question importante, à savoir que les Romains n'ont fondé aucune ville au Maroc. Les villes de Volubilis, Tanges, Tamouda, Lexus et d'autres villes appartiennent aux Mours marocains. Quant aux Romains, comme on le sait, ils ont construit sur les villes Mours précédemment construites et n'ont jamais établi de ville au Maroc. Il n'y a aucune trace de l'Apinom dans la ville de Chefchaouen. Cependant, ceux qui examinent tous ces récits sont confrontés à un certain nombre de questions. La ville actuelle de Chefchaouen était-elle vraiment construite sur les ruines d'une ville romaine nommée Apinom? Où est-elle située? Ou n'est-ce rien d'autre qu'une histoire tombée par inadvertance dans la mémoire de Chefchaouen? S'interroge l'un des chercheurs
en histoire de la ville de Chefchaouen. Chefchaouen or Chaouen, locally called the Blue City, is a city located in the north of Morocco. The word Chefchaouen is the original amazing name, derived from the word Ishaoun, which means the horns. In the word, Shef means look. It means look at the horns, in reference to the peaks which embrace this city from all sides. Chefchaouen is located at the foot of the Al-Kala mountain, surrounded by peaks. As for the history of this region, before the emergence of the Rashidiyya Emirate, many opinions say that the city of Chefchaouen was built on the ruins of a Roman city called Apinom. The city was, according to the accounts, a populated city, but it became an unknown city, or rather lost, either because of wars, natural disasters, or climate change for very long years. The resist of the Roman city of Apinon is faced with an important question, namely that the Romans did not found any city in Morocco. The towns of Volubilis, Tanges, Tamuda, Lixus, and other towns belong to the Moroccan Moor. As for the Romans, as is known, they dwelt on the previously built Moorish cities and never established any cities in Morocco. There is no trace of Apinom in the city of Chefchaouen. However, those who examine all of these accounts are faced with a number of questions. Was the present city of Chefchaouen really built on the ruin of a Roman city called Apinom? Where is it located? Or is it nothing more than a story inadvertently falling into Chefchaoun's memory? Asked one of the history researchers of the city of Chefchaouen. Chefchaouen o Chaouen, llamada localmente la Ciudad Azul, es una ciudad ubicada en el norte de Marruecos. La palabra Chefchaouen es el nombre amazigh original, derivado de la palabra Ishaoun, que significa los cuernos. Y la palabra Chef significa mira, quiere decir mira los cuernos, en referencia a los picos que abrazan esta ciudad por todos lados. Chefchaouen se encuentra al pie de la montaña de Alcalá, rodeada de picos. Con respecto a la historia de esta región antes de la aparición del Emirato Rashidiyya, muchas opiniones dicen que la ciudad de Chefchaouen fue construida sobre las ruinas de una ciudad romana llamada Apinom. Esta ciudad fue, según los relatos, una ciudad poblada, pero se convirtió en una ciudad desconocida, o más bien se perdió, a causa de guerras, desastres naturales o el cambio climático durante muy largos años. El investigador de la ciudad romana de Apinom se enfrenta a una pregunta importante, a saber que los romanos no fundaron ninguna ciudad en Marruecos. Las ciudades de Volubilis, Tanges, Tamuda, Lixus y otras ciudades pertenecen a los moros marroquíes. En cuanto a los romanos, como se sabe, construyeron sobre las ciudades moriscas construidas anteriormente y nunca establecieron ninguna ciudad en Marruecos. No hay rastro de Apinom en la ciudad de Chefchaouen. Sin embargo, aquellos que examinan todos estos relatos se enfrentan a una serie de preguntas. ¿La actual ciudad de Chefchaouen realmente se construyó sobre las ruinas de una ciudad romana llamada Apinom? ¿Dónde está localizado? ¿O no es más que una historia que cayó inadvertidamente
en la memoria de Chefchaouen? Pregunta uno de los investigadores de historia de la ciudad de Chefchaouen.